Поле чудес ма мӕ фӕндыди тынг рогӕй. Уыцы передачӕйы тынг уарзын. Нӕхъӕн бинонтӕм кӕсын байдайӕм. Мӕ девятый год хӕсты фӕстӕ зымӕгы ныффыстон письмо. Мӕджы свиражат кодтон мӕ желание, цӕмӕй мӕ фӕхуыдтаиккой. Мӕджы мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ дӕр бафыстон, кроссворд саразон, уый фадат мын нӕй. Фыстонӕй мӕ иу мӕймӕ ӕрдӕгы фӕстӕ ӕрцыдис телеграммӕ. Уый уыди апрелы ӕрдӕгы, 14-15. Скъола расайсыдтӕн. Мамӕ бабушка амбӕлди. Мамӕ загъта, поле чудес-мӕ дам бахаудыстӕм, мӕ дам ды дӕр сӕус мемӕ. Мӕ сӕрӕй уынгӕ дӕр нӕ бакодта раст зӕгъгӕ, фӕлӕ сте куы мын фенын кодта фыстӕг сӕм ӕрцыди, уӕд мӕ бауырныдта. Внучка ил 10 азы сыдыхиуӕд Фатимайыл наниты. Мӕ шеви дӕр мемӕ акӕнын. Раст зӕгъгӕ, тынг фӕцин кодтон, фӕлӕ иуӕй мӕ цъус фӕндгӕ дӕр нӕ кодта, тыххӕй мӕ тынг ӕфсӕрмы кодтон иуӕд. Фӕлӕ иннӕмӕй та ахӕм стыр горӕт фен, фыццаг хатт ахӕм горӕт махау мӕ фӕндыдис мӕ уый ӕхсызгон мын уыди тынг. Зарджыты записьтӕ уыдис, мӕ шыдис, едмӕ стӕр хуртӕм едтӕм шыдис. Моя лошадка тихо скачет, она приносит мне удачу. Я с нею никогда не плачу, нам вместе весело всегда. Себя я чувствую принцессой, нам не страшны любые стрессы. Летим по сказочному лесу, в тебе мне горе не беда. И-го-го, кто-то скачет далеко. И-го-го, кто-то скачет далеко. Мӕ цӕ бафарстон, ше зарӕг акӕнӕм, Поле чудес-мӕ росшӕм, уӕд хъуамӕ исты зарӕг акӕнӕм. Мӕ советовать кодтой Султан Ураганы зарӕг Цхинвал. Раст зӕгъгӕ, ахӕм стыр горӕты фыццаг хатт уыдтӕн. Мӕ алцыдӕр мӕм диссаг фӕкасти уӕд. Стӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, нӕ тынг хорз айстой. Горӕты куы рацыдыстӕм, нӕ уӕд ӕз Москвайы более или менее ориентировка мын ис, уый. Фӕлӕ иу кӕмдӕр фӕхӕццӕ дӕн, мӕ мын ӕй йӕхуыдтӕг ачамыдта. Афтӕ шустрый сывӕллон у. Йӕхуыдтӕг-иу мын ӕй башамыдта, бабу, мӕнӕ ауылты нӕ хъӕвсӕн, мӕнӕ ауылты хъӕвсӕн. Тынг тыхстӕн, тынг тыхстӕн мӕ. Куы зарыдтӕн, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ дӕр рабӕрӕг иу тыххӕй мӕ тынг тагъд зарыдтӕн. Зӕн тагъддӕр фервӕзон, тагъддӕр азарон. Мӕ афтӕ. Ӕз тарстӕн фефсӕрмы. Нимӕ назорджыни дзӕбӕх. Фӕлӕ йӕм куыддӕр фӕзындзӕн, вот моя внучка, ӕмӕ зӕгъӕн, она приготовила песню. Афтӕ йын бакодтон Якубовичӕн. Ӕмӕ йӕм фӕзырдтой. Вас как зовут? Фатима. Как? Фатима. А папу как зовут? Владимир. Значит, вы Фатима Владимировна? Да. Или Фатима Владимировна? Фатима Владимировна. Дайте поговорить с человеком. И бабушка говорливая. Что-то вы нам приготовили, вы нас сейчас поразите в самое сердце. Петь будете? Да. Давай. Нас мало, но мы очень гордый народ, свободолюбивые люди. Нас мало, но каждый как знамя несет то имя, которое любит, то имя, которое в сердце храним. Мы дети Осетии Южной, пока сердце бьется, мы в нем сохраним обычаи нации дружной. Залк чи бадти, уыдон дӕр ӕмбӕрстой, куыд тыхсын. Ма мын ӕмзагъд кӕнын райдыдтой, сӕм афтӕ тынг мал тыхсон. Стӕй куы фӕдӕн, уӕд ма мын Якубович дӕр мӕ сӕрӕн апа кодта мӕ ныхӕн, ма мын загъта, ома молодец, хорз дам. Якубовичӕн цыма хъыг уыдис, ахӕм зарӕг кӕй акодта, уый. Очень жаль, что там дети во всем мире могут петь песни о войне. Бирӕ бӕстӕтӕ нӕ Ирыстоны тыххӕй хъусгӕ дӕр не сфӕкодтой мӕ мосте ус хӕстӕр бирӕ бӕстӕтӕ фехъуыстой йӕ тыххӕй, фӕлӕ зонгӕ ницы кодтой горӕты тыххӕй. Мӕ фӕндыди, цӕмӕй нӕ гыццыл Ирыстоны ном дӕр ахъӕр уа Уырысы. Обстановка тынг простой обстановка у. Уый создавал кӕны именно я ведущий Поле чудес Якубович. Тынг радушный адӕм сты, сомихӕгтӕ дӕр уыди, бирӕ бацамыдтой нын уый размӕ, съемкӕмӕ куы растыстӕм уый размӕ, куыд дарӕм нӕхи, срӕммӕ кӕсӕм, цӕмӕй нын нӕ сӕсгӕмттӕ уыдтаиккой. Охам чидӕртӕ нӕ сахуыр кодтой. Хо Якубович ма мын афтӕ дӕр бакодта, йӕ дамбыл Цхинвали. Уӕхи дам дарут, куыд мӕнӕ уӕхи хӕдзары афтӕ. Мӕ ерын куы кӕсын байдон нӕ, уӕд стъолвӕн байдон хӕринӕгтӕ, астӕуӕй ед чиу нӕ, уышы пъоле ед рулетка кӕй зылын чауе хӕринагӕй езог, мӕ цыл сӕхи ныздухын байдон. Фӕлӕ уӕд та уыдис афтӕ, йӕ фарсмӕ ма уыдис иу кабинет, иу комнатон, нӕ, ӕрдӕм бахастой хӕринӕгтӕ. Мӕ бынтондӕр сӕрибарӕй башыдта чидӕриддӕр джиз, залы дӕр ма хъазджытӕ дӕр. Мӕ хӕрын. Все там на небесах. Я приехала из Южной Осетии. Вот это священная чаша Вацамонга, которым у нас почуют очень дорогих гостей. Правда, он обычно бывает наполнен не пивом, но наполнен другой бокал там есть еще. Наш министр культуры тоже посылает свой подарок. Все это изделки умельцев, народных умельцев. Один из них здесь, Касабиев, сидит здесь. Вот этот подарок от меня лично еще. И шляпа, летняя шляпа, которая, в общем, сами очень вам подходит. Привет всем героям Осетии. И всей моей родной Осетии, всему Цхинвалу, всем моим родным в Северной Осетии, в Южной Осетии, моей внучке, которой недавно исполнилось 12 лет. Саугаджы мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕкодта, уый тыххӕй мӕ ӕз ахӕм ран никуы уыдтӕн. Мӕ уыцы стыр зал, уыцы бирӕ адӕмыл, уыйас адӕмыл нымахуыр нӕ уыдтӕн, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, рӕсугъд уыди, стӕй уыйас рухсытӕй цъус тыхсгӕ дӕр кодтон, фӕлӕ алцыдӕр хорз уыди, ххуыс кодтой уым дӕр. Финалмӕ куы бахызтӕн нӕ, уӕд финалы пӕмшы ныхас ӕрхаудта нӕ. Уый уыди бынтон простой ныхас. Ӕмӕ мын афтӕ бакодта, я дам не имею права подсказать, но дам это очень простое слово, простое слово. Мӕ та букваджы бакодтон нӕ. Мӕ мӕ фарсмӕ чызг сты уже сбӕрӕм нал. Мӕ мӕ фарсмӕ чызг чи спасиботӕ дӕр ма мӕ фӕзырдта, уый сразу бакодта. Мӕ бынтон простой ныхас уыди. И вновь в эфире Капитал-шоу «Поле чудес» финал. Прошу вас. Какое слово в русском языке происходит от слова «испанский»? Испанец. Не буду скрывать, мы за вас болеем. Спасибо. Спасибо большое. Пожалуйста, сектор плюс на барабане. Какую букву вам открыть? Первую. Откройте первую букву. Не могу ничего добавить к сказанному, иначе все сочтут, что это подсказка, и я вам подыгрываю. 350 очков. Буква А. Откройте букву А. Это не 350 очков, а 700. Ничего не могу сказать. Хотел бы, но не могу. Это такое, такое... К можно? Что можно? К, буква Подождите, К. не торопитесь. Во-первых, у вас 350 очков. Буква К. Нет, неверно. Мӕ сӕры ма мӕнӕн дӕр хъуыды уыди уыцы ныхас сбана, фӕлӕ йӕ гыццыл кӕддӕн тыххӕй нӕ зыдтон махӕм ныхасимӕ дӕн, ахӕм ныхас нӕ уыди. Тынг мӕ фӕндыди, цӕмӕй рамбылдтаид. Мӕ фӕлӕ ерын нӕ рамбылдта, уый дӕр уымӕн дӕр ницы у. Мӕ ардӕм куы рцыдтӕн, уӕд ма мын цыдӕр йедтӕ хулиганист лӕппутӕ ӕмӕ ма мын афтӕ дӕр бакодтой. О, ерын дысӕй поле чудесмӕ шайнаг уыдтӕн. Мӕ ном мын нӕ базыдтай, мӕ ном, мӕ ном, алыхатт нӕ цихимӕ нтъӕрыс, уышы спъанайы. Мӕнӕн нӕ ном нӕ базыдтай. Афтӕтӕ дӕр мӕм фӕзырдтой. Куы ссыдыстӕм, уӕд, уӕд нымайу ничи ницы зыдта, фӕлӕ мӕнӕ телевизоры куы равдыстой, уый фӕстӕ-иу райсомӕй куы рхызтӕн, иу мыл мӕ сахъхъӕнтӕ хынджылӕг-иу кодтой, иу иннӕ, фӕлӕ хистӕртӕ, хистӕр адӕм та-иу цин кодтой. Фӕндагыл-иу куы федтой, уӕддӕр-иу базыдтой, нӕ куыннӕ-иу нӕ базыдтой. Скъолайы дӕр-иу фӕцин куы цӕрай, уыдон дӕр уырнгӕ дӕр сӕ нӕ кодта, кӕй ссӕуӕм, уый. Фӕсте куы астыстӕм ӕмӕ куы равдыстой, уӕд цин кодтой. Ахуыргӕнджытӕ мӕм нӕй дӕр хорз цӕстӕй кастысты, фӕлӕ куы ацыдыстӕм, уӕд уыдон дӕр стӕрхуызон тынг цин кодтой, ома мӕнӕ Ирыстонӕй чидӕр ацӕуджени, базонджы сты уыдон дӕр Уӕрӕсе Ирыстоны тыххӕй. Мӕ тынг-тынг фӕцин кодтой. Уыдон дӕр стӕй куы ссыдыстӕм, уӕддӕр ма-иу арӕх кодтой уыдӕтты кой ерын дӕр ма хаттӕй-хатт зӕгъын байдайын чидӕртӕ уый тыххӕй. Уыцы программӕмӕ кӕй ахаудтӕн, уый мӕн бирӕ радта, уый тыххӕй мӕ бамбӕрстон ӕмӕ куы ахуыр кӕнай, уӕд дӕ фӕндӕгтӕ кӕнынц. Мӕ дын фылдӕр фадӕттӕ фӕзынди, цӕмӕй дард искуыдӕм ахай, дӕхӕдӕг дӕр сӕрды истытӕ фенай ӕмӕ бамбӕрстон, дарддӕр дӕр кӕй хъӕуы хорз ахуыр кӕнын, цӕмӕй дарддӕр дӕр дӕ фӕндӕгтӕ афтӕ кӕной. Мӕсыгхъӕнтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ ноджы зӕрӕдтӕ дӕр вӕййы. Мӕ мӕм куы фӕжуриккой, уӕд с удовольствием херын тӕккӕ дӕр осауин. Уымӕн мӕ сорды мидӕг ӕз нымо мӕ бозыртӕ не рохтон, мӕ мӕ уӕддӕр фӕнды сӕрын, цӕмӕй мӕ сывӕллоны сывӕллӕтты хорздзинӕдтӕ уынон, мӕ сӕм кӕсон. Уый размӕ цалынмӕ нӕ мӕ цалынмӕ хӕст нӕ райдыдта, уӕдмӕ ма иу клип систам мӕ хоимӕ. Мӕ мӕн афтӕ гыццылӕй цъускӕй зарыдтӕн, цъускӕй-цъускӕй, афтӕ мын уым ӕнцондӕр уыдис ӕмӕ азарон, адӕмыл дӕр ӕрчахыргондтӕ ӕмӕ мын ӕнцондӕр уыди афтӕ. Мӕ чызг ссыдис Фатимӕ Наниты, уый кӕны заргӕ, мӕ кӕны тынг хорз заргӕ. Сӕрдыгон изӕр мӕйтауы арвӕй йӕ зӕрин тынтӕ Ӕрттивынц ма нӕ сахарау дардмӕ нӕ хъӕуы зынгтӕ. Куыд рӕсугъд стут сӕрдыгон изӕртӕ, мӕнӕн рӕвдаут алкӕд мӕ зӕрдӕ. Куыд рӕсугъд стут сӕрдыгон изӕртӕ, мӕнӕн рӕвдаут алкӕд мӕ зӕрдӕ. Ӕз мӕнӕн сӕрыстыр дӕн, уый тыххӕй мӕ ахӕм программӕмӕ бахауын фыццаг хатт, уӕлдайдӕр ахӕм гыццылӕй, уый алкӕмӕн нӕй уыцы фадат. Мӕнӕн уыцы фадат фӕци, мӕ ой, сӕрыстыр дӕн. Ахуыр кӕнын Цӕгат Ирыстоны СОГУ-йы историкон факультетмӕ бацыдтӕн, уым ахуыр кӕнын. Уырдӕм бацыдтӕн уый тыххӕй мӕ хъуыды кодтон мӕ Ирыстоны тыххӕй, ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны кой нӕ кӕнын, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны тыххӕй дӕр ӕндӕр бӕстӕтӕ афтӕ бирӕ нӕ зонынц. Сытӕджы сыд иуыдӕттӕ. Мӕ мӕ фӕнды фӕнды мӕ исты, исты чингуытӕ ныффыссон, истытӕ ныффыссон, цӕмӕй ӕндӕр адӕм дӕр базоной Ирыстоны тыххӕй истытӕ. Мӕ рагон истори раиртасон, ерын нын нӕ архивтӕ нӕ архивты бирӕ материалтӕй, кӕдон тыххӕй бирӕтӕ нӕ зонынц, ӕз архайдтон ахӕм материалтимӕ. Мӕ хъуамӕ цалдӕм ахӕм цыдӕртӕ нӕмӕнгӕй зоной. Аивадон куыст дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ фыццаг курсы ма куы уыдтӕн, уӕд ме мбалы фӕрцы бамбӕрстон, мӕ зӕрдӕмӕ тынг кӕй цӕуы, тыххӕй мӕ конкурс нӕм уыди фыццаг курсы. Мӕ мӕ ме мбал разарын кодта. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ стӕй хормӕ дӕр уый фӕрцы басыдтӕн, зарӕггӕнджыты къордмӕ дӕр уый фӕрцы басыдтӕн. Маджы иу азджы фӕзарыдыстӕм, мӕ усы иу азы мидӕг тынг бирӕ конкурстӕм ацыдыстӕм, Мӕскуымӕ хатт ацыдыстӕм. Уым райстам дыккаг бынат райстам, фӕлӕ ныл тынг фӕцин кодтой ӕддӕр. Стӕй дыккаг хатт куы ацыдыстӕм, уӕд раст зӕгъгӕйӕ усы ацыд мӕ зӕрдӕ тынг баззад иу тыххӕй мӕ уӕд тынг бирӕ хортӕ рцыдысты, зарӕггӕнджыты къордтӕ рцыдысты мӕ зын уыд иусы конкурсы зарын. Мӕ алкӕй нӕмттӕ дӕр дзурынц, фыццаг бынат чи райста, дыккаг, ӕртыккаг, мӕ мах кой та ничи кӕны. Мӕ махуӕттӕ лӕууынц, сӕ цӕссыгтӕ кӕлынц, уый ӕнхъӕл ничиуал уыди мӕ райсджыстӕм мӕ уалынмӕ мах тыххӕй загътой мӕ гран-при мах кӕй райстам, уый. Ма ноджы тынгдӕр фырцинӕй райдыдтой кӕуын, иууылдӕр нын ӕмзагъд кодтой иннӕ зарӕггӕнджыты къордтӕ, уыдонӕн дӕр сӕ зӕрдӕтӕ мах тыххӕй барухс сты мӕ ӕвсы ашыд мӕ зӕрдӕйы тынг баззади. Мӕныл дӕс аз куы ссыди, дӕс азы размӕ, уӕд мӕ бабушка мӕн акодта Мӕскуымӕ Поле чудес-мӕ. Мӕ ерын та мӕмӕ Иисусы хъуыды, цӕмӕй мӕнӕ сын юбилей куы уа, уӕд та ӕз акӕнон мемӕ. Мӕ видӕрджи истаразджи. Заргӕ кӕнджын кӕнӕ сумӕ ницы зоны, фӕлӕ истаразджи, истамалтӕ кӕнджын. Мӕ фӕндадджын зӕгъын, цӕмӕй ахуыр кӕной. Мӕ сӕ ахуыры фӕрцы сӕхӕдӕг ӕрмӕст размӕ нӕ цӕуджысты мӕ сӕхи фӕндӕгтӕ ӕрмӕст нӕ кӕнджысты, фӕлӕ ма чысыл нӕ чысыл Ирыстоны ном дӕр ӕндӕр бӕстӕты лахъароджини мӕ цӕмӕй ӕндӕр бӕстӕты адӕм дӕр зӕгъой, ма мӕнӕ Ирыстоны дӕр ахӕм хорз зондджын адӕм ис, стӕй аивадыл дӕр ныххӕссы уый тыххӕй мӕ кӕсын мӕджы бирӕ хорз фӕсивӕд и кӕд хорз зарын, чи кафын, чи мӕм фӕнды, цӕмӕй сӕхи размӕ кӕной, размӕ тырной, мӕ сын уӕд алцыдӕр хорз уыди.